Бу күннэргэ 19 төгүлүн саха ыччатын оҥорон таһаарыыга диэн экспедиция проект буолуоҕа. Бу туһунан биһиэхэ бу түһ сарсыарда кэпсии кэллэ. Бу экспедиция салайааччыта Аркадий Турантаев. Үтүө сарсыардан Аркадий. Саха ыччата оҥорон таһаарыыга ол эбэтэр производствоҕа диэн. Диэттон эн бу экспедицияҕа хас төгүл сылдьыбыккыный бэйэҥ? Бэйэм 2011 сыллаахха оскуола үөрэнээччитэ сылдьаммын бу проекка кыттан турардаахпын. Уонна ол проекка кыттан бараммын бэйэм бу техническэй специальноһы талар эбиппин диэммин быһаарынан Мирнэй Ленскэй Талакаҥҥа диэри баран кэлбиппит экспедицияны кытта. Ото тоҕо бу эйгэҕэ кыттарга санаммыккын? 2000 да, уон сыллаахха онтон техническэй специальностька барыахпын баҕарабын диэн эрдэттэн баҕарар этим. Онтон ону дэриэбинэҕэ олорон эрэн ханнык тохтору производствоны эн көрбөт балайна. Онно аан бастаан ол 11 класска сылдьам, онуска сылдьаммын кыттан көрбүтүм, хатан киирбэтэҕим. Онтон 11-ке сылдьаммын ыытан бараммын уже эппиэттерим үчүгэй буоланнар ылбыттара. Оттон дьэ бу проекка кыттарга аха ханна докумуон биэрэллэрий билигин холобура үөрэнээччилэр кыттыахтарын сөп да? Аха. Бу февраль ыйтан биһи эппиэттэри хомуйа олоробут. Уже билиҥҥи түгэнинэн пятницаҕа отучча эппиэт баар этэ. Хүрбэ миэстэҕэ, хүрбэ ону кытыннарыахтаахпыт. Уонна бу бүгүҥҥү күнүнэн эппиэттэри тутан бүтэбит. То этэр бу күннэргэ уже экспедициябыт баскаһынньыттан хаҕалаары сылдьабыт. Манна оскуола үөрэнээччилэрэ, студеннар кытталлар да? Именно оскуола үөрэнээччилэрэ. Хаһыс класстар? Онус класстар. Онус эрэ класстар. Онус класстар. Тоҕо этэр тохсустарга ОГЭлаахтар, онтон он биристэр ЭГЭлээхтэр буолар. Дьэ, бу быйылгы экспедициябыт хайдах быһыылаахтык ааһыаҕай, ханна буолуоҕай, ханна сылдьаллар? Туох уратылаах буолуоҕай? Туох уратылаах диэн. Былырыын онтон экспедиция, ну, кырдык историяны кэпсээтэххэ да, Дальний Востокка таһара сылдьыппыт, оҕолору космодромҥа илдьэ сылдьыбыт буоллахпытына, быйыл онтон маршруту барытын көрөн кэбистибит диэххэ сөп. Туох баар республика техническэй производствотыгар барытыгар харытыннардыбыт оҕолору 11 сыл устата. Онон куоракка баар хаҥа объектары көрдөрүөхпүтүн баҕардыбыт быйыл. Ол курдук ГРЭС-2 хаҥа үлэҕэ киирбитэ, водоканал хаҥа уулар сирин көрдөрүөхтээхпит. Уонна онтон постоянно сылдьар Сахатранснефтегаз, ну, өйүүр тэрилтэлэрбитин объектарын көрдөрөбүт. Бу оҥорон таһаарыы производство эйгэтигэр оҕолор туох хаҥаны билиэхтэрэй бу экспедицияҕа сылдьаннар? Ато бу экспедицияҕа сылдьаннар, онтон мин бэйэм опыппынан этэр буоллахха, оҕолор онтон эмиэ бэйэлэрэ производство тэрилтэ иһигэр киирэннэр дьиҥ харахтарынан көрөн идэлэрин талыналларыгар күүс-көмө буолар диэн. Профориентационный Профориентационный экспедиция. Онтон дьэ бу маннык экспедиция сылдьаҥҥын бэйэн билигин эмиэ үлэлии сылдьаҕын. Үлэлии сылдьаҕын бу бу дэн талаҥҥын. Онтон ол экспедицияҕа сылдьан баран тохтан диэххэ идэбин талынан уже техническэй үөрэххэ киирэн оннукпун бүтэрэн 2015 сыллаахха бүтэрэн баран Сибиир федеральнай университетын бүтэрбитим. Красноярскай куоракка уонна АЛРОСА акционернай компанияҕа балтараах үлэлээбитим. Онтон билигин Сахатранснефтегаз тэрилтэҕэ үлэлиэччим. Наһаа кыах биэрэр эбитчи ыччакка. Нуччалыы стимул уонна баҕа өттүнэн кырдьык киһи талаһар буоллаҕа. Уонна илэ харахтарынан көрөр буоллахтара бу производствонан. Ато мээнэ ыллын даҕаны ол тэрилтэлэргэ оскуолаҕа хатан тиийбэт буолайын. Ханнара ыраах талакааҥҥа, ол былырыын даже космодромҥа дьэһэ буоллахпытына. Оттон ааспыт сылларга биһиэхэ кэлэ сылдьангар кэлэ сылдьаргытыгар сып ол эбэтэр саха ыччата промышленноска диэн этэ. Быйыл саха ыччата бу производствоҕа оҥорон таһаарыыга диэн буолла. Тоҕо ааты уларыйдай, туохтан алта? Ото аатын уларыйааһына 10 сылы быһа саха ыччатын промышленноска диэн именно промышленнай тэрилтэлэргэ профориентационнай үлэни ыыта сылдьыбыт проект буоллаҕына, быйылгы сылтан эйгэбитин кэҥэтэн диэххэ дуу, оҥорон таһаарыы диэн элбэх буолуо. Ото иһин биир промышленность оҥорон таһаарыы биирдэстэринэн буолар. Быйыл буоллаҕына онтон туохпутун хайаары гынабыт. Более маннык бастакы күн программанан этэр буоллахха бу ГРС-ка сырыттыбыт, хайдах уот оҥоһулларын да ГРС-ка сырыттыбыт, куорат киэнин газ хайдах куоракка кэлэн дальше ол ГРС-ка барарын дьиэлэр халыйалларыгар күс көмө буоларын да онтон ол туохпутун барытын түмэн. Хайдары маннык компьютернай эйгэҕэ IT технологияларынан энергосберегающие технология диэҥҥэ сырытыннарыахтаахпыт. Онтон маннык связка оҥорон дойдукум. Ким биир ол туох баар IT-га, туохха барытыгар биһи техническэй специальностаах идэлэр наадалар билэр. Осати хаартыскаларын көрөн аһардыбыт. Олус үчүгэй, барыта биир күн курдук ааһан хаалар быһылаах, таһыма даҕаны үрдүк, барыларыгар өссө единый формалаахтар инде. Хайдах олороллору ханна? Антон урукку кэмнэргэ үөрэх министерствота биһигини өйөөн каникул кэмигэр атын куораттарга, дэриэбинэлэргэ барарбытыгар онно түһэр сирбитин булан биэрэр этэ. Онтон быйыл буоллаҕына биһигини Хотугу Илиҥҥи федеральный университет руководствота өйөөн кинилэр базаларыгар төһө буолбут. Сөп, бүгүн Аркадий өттө кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтал. Түмүккэ оны туга тиэнэ тойта кылгастык. Оттон маннык идэҕэ туһаайар проекттарга оҕолор кыттан син биир инники олоххутугар талан ылбыт идэҕитигэр бараргытыгар күүс-көмө буолуо диэн сыып проекка кыттан диэн ыҥырабын. Саха ыччата производство оҥорон таһаарыыга үрдүк таһаарыылаахтык, онуттан оҕо элбэх оҕо кыттыыны ыллын, ситиһиилээх аһарыга баарабыт ситиһиилээхтик.